Ìbà kọ́dáyé, ìbà ṣẹ̀dá ọ̀run, ọba tó mọ mí, tó mọ̀ mí, tó mọ ohun tí màá jẹ́. A kú ojúmọ́, ṣe dáadáa la jí. Ojúmọ́ ire, ojúmọ́ aláyọ̀ báyìí ni ó máa mọ́ ẹ̀yin àti èmi. Gẹ́gẹ́ bẹ́ẹ̀ tí mo bá ṣe máa ń ṣe, orúkọ tèmi ò yí padà. Èmi náà ni Adéníjì Yétúndé Olúwaṣeun tí mo tún máa ń pera mi ní Àṣàbí àrà. Èmi làṣàbí ìkan ọmọ baálẹ̀ tó jọ̀jọ̀gún. Ọ̀jọ̀gún là ń pè lágbà oyè. Lónìí lórí òwe pàtàkì kan ni mo mú wá fún yín lówùúrọ̀ tòní. Èyí tó sọ wípé àìṣedéédé aráyé òun ló jẹ́ ká rántí ará ọ̀run. Ṣèbí tára ayé bá ṣe déédé, tó ṣe dáadáa, tí wọn ò hùwà tí ò dáa, a ò ní yé rántí ẹni tó ti kú. Fún àpẹẹrẹ, ọmọ tó sọ òbí rẹ̀ nù, tá a wá fi fún ìkan lára àwọn mọ̀lẹ́bí. Àmọ́ mọ̀lẹ́bí yìí kò tọ́jú ẹ̀ bó ṣe yẹ kí ó tọ́jú ẹ̀. Kò dápọ̀ mọ́ àwọn ọmọ tó ń fún ara rẹ̀ bí nínú. Ẹ dákun, ẹ̀yin olólùfẹ́ ètò yìí, ṣé irú ọmọ bẹ́ẹ̀ ṣé kò ní rántí ẹni tó ti kú? Fún ìdí èyí, ẹ jẹ́ ká máa gbìyànjú láti máa ṣe rere. Ẹ jẹ́ ká máa gbìyànjú láti máa ṣe dáadáa. Yálà ṣẹbí ni, ọ̀rẹ́ ni, gbogbo ibi tá a bá mọ̀yàn sí àti ibi tá a ti ẹ̀ mọ̀yàn sí. Ẹ jẹ́ ká máa gbìyànjú láti máa ṣe dáadáa. Torí pé Yorùbá bọ̀ wọ́n ní ìwà rere òun lẹ̀ṣọ́ ọmọ ènìyàn. Ẹ̀yin tèmi, ẹ wò, a ní rí ju báyìí lọ lórí ètò tòní tí ó tún máa pàdé lọ́sẹ̀ tó ń bọ̀. Ire o.